Holy Spirit, Father, we thank you. Father, we thank you. In the name of Jesus. Father, we thank you so much. Siti bayete, Siti bayete, Siti bayete, Siti bayete, Baba. Siyababulisa otata bonke befundisi, siyababulisa bonke omama egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Omama befundisi egameni lika Yesu, siyabulisa ubhuti sisi teenage Sunday school ngegameni lihle lenkosi yethu Yesu. Haleluya, haleluya. Jesus, andazi iyandoyisa lento esesiphambanweni, iyandoyisa. Ngiyacela nje sike selijonge kafishane ilizwi sizubabade enhlizweni yami nje kugcwele ukuqhithisa nje lento inye. Ngicela uyibambisise namhlanje uba ulahlekelwe lento, libala ngesalvation. Insindiso ixhomekeke apha ukuba ayikho lento, khohlwa ngensindiso egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngicela sifunde isihloko sayo lencwadi egameni lika Yesu. Sifumana izilo Nkosi kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 1 verse number 18. Yes ma. Inhloko ndaba iyafundeka ngohlobo: uKristu ungamandla nobulungu
umqobo kaThixo. uKristu ungamandla. Ngachopha phansi mfundisi. uKristu ungamandla. uKristu uYesu ungawo amandla. Yes, Jesus. Ukuba kukhona amandla abantu abawafumanayo nabanawo kulomhlaba, kuthiwa uKristu, akuthiwa uKristu unamandla, kodwa kuthiwa uKristu ungawo amandla. Bese kuthiwe la mandla ngamandla kaThixo. Xa kuthethwa ngamandla kaThixo kuthethwa ngoKristu. Yes, Lord. Uba ikhona into kulomhlaba, ndiyabawela aba bantu bapha phandle bayivele ndiyithethayo umfundisi wabo. Ukuba ikhona into kulomhlaba abantu ekumele bayazi, okanye ukuba akhona amandla akhe akhona kulomhlaba, ndifuna ukuyiveza into ethi awekho amandla Yes. angaze adlule amandla anguKristu. uYesu akanamandla, kodwa uYesu ungawo amandla. Amen. So umuntu othola uKristu ufumana amandla, akaqatshulelwanga amandla, kodwa ufumane apha kuye. uThixo ufunulise esi sidalwa, wasifunulisa amandla akhe onke, ngoba uzithululele kunyana wakhe, ezithululela eziqongqothela kunyana wakhe ngokungenamlinganiselo. Amen. Uba lisithi izwi lenkosi, zonke izinto uThixo uzinikele esandleni sonyana. uKristu akanamandla kaThixo, kodwa uKristu ungamandla kaThixo. Yes, Lord. Jesus. Uma uhamba wena, kuhamba umuntu othwele amandla kaThixo. That's why umuntu onguwe mayehlangane noKristu engaphelelwa ngamandla endleleni. Amen. Uthi insizwa nabasha bayadinwa bakhathale, kodwa abantu abathole lona bathi lapho baphela amandla, kuvela amandla phezu kwamandla. Kuthi lapho kuphela indlela babonakale behlumanisanga nababona bebhabha abantu, kuthiwa bandize njengenkosi, ngoba phakubo kukhona amandla angafani nje namandla atholwa kumhlaba, kodwa ngamandla asenyangweni. uKristu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's why umuntu onoYesu sisitsho siqinisekile ukuba umuntu onoYesu akathakatheki. Amen. Ngoba umuntu onoYesu apha kuye ufuno luThixo. Jesus. Zonke izinto ezibonwayo nezingabonakaliyo zavela kuye. Amen. Omagunya, iziphathamandla, izilawuli, amatshawe, zonke zivela kuye. Jesus. So mawuphele lona ongumphumando zonke, akukho sidalwa emhlabeni, nditsho noSathane imba, mawuzazi ukuba kwenzeke ntoni esiphambanweni, akukho nto enokwesabisa, ngoba wena ufumula amandla, hayi amandla aqatshulweyo, kodwa ukuphela kwamandla kaThixo akuye. uKristu. Akukho migudu yenzayo
ukuze uThixo athululela amandla. Kodwa into oyenzayo ume gephini, ume endaweni yokuma. Indawo yokuma inyeke yethi, Nkosi ndingumoni andikwazanga ukuzinceda. Ngene ebomini bam, ungabi njengenkosi kodwa ube yinkosi, ungabi njengomsindisi kodwa ube ngumsindisi. Uma uthatha eso sigqibo, ukholwa ngenhliziyo, uvuma ngomlomo wakho, automatically ezulwini seyivele yaqongqothwa. Into yasezulwini yahlala ngaphakathi kuyo, yahlala ngobutyebi bayo. That's why you hawuki uthandwa ndinike lona lundenza ukuba njengesithandwa sam ndingakwazi ukwehlukana naye ixesha elide. Haleluya. Akukho nto kumele uyenzile. Inye into okufanele uyenze kukuba wamkele uKristu, wahlukane nezono. Besamandla akukhalisi wabona, ngoba noba ungamamkela kodwa izono kawungahlukananga naso akakwazi ukusebenza, ngoba isono siyayithintela intsebenzo yakhe. Sikhona abantu balapha yayiswa impilo, makuvele kufike yena ufika lisehluleke athi I am more than conqueror. Noba bakhona abantu bakhe boyisa, mna ndingaphezulu, ndithathwe ndabekwa ngaphezulu, andilinganiswa nabeyisi, kodwa ndivele ndathathwa ndabekwa ngaphezulu, ngoba lo wenza abantu boyise uhleli ngaphakathi kum. uKristu ungamandla kaThixo nobulumko bukaThixo, ungamandla kaThixo nobulumko bukaThixo. Abantu abamkele uYesu bakhona, abantwana abafundayo apha. Haleluya. Bakhona abantwana abafunda naye ukufunda apha kule ndawo. Umuntu owamkele uYesu engekayo esikolweni sepasini, engekayo, umuntu ongena Yesu noba seyile esikolweni ufeyilise this man, ngoba imfundo ayifumana esikolweni minus Jesus kulo mhlaba is nothing. Ufumana information yezinto kodwa akafundi into ngobomi. Kodwa abantu abathola uKristu babase bengekayo esikolweni. Kunabantu bebehlakaniphile bebesiphulisa thina, otata bethu notamkhulu bethu zange baye esikolweni. Amen. Abasuka bahlangana nalo owanikeza abantu ubulumko, yenza lento ngaphakathi kwabo bengawazi umnyango wesikolo, kodwa baklefu wogqitha abapase. Haleluya. Baye tertiary bapasa, baya haleluya, haleluya, kuzo zonke indawo ekufunda kuzo bapasa, kodwa baphuma befeyilishile. uKristu ungamandla nobulumko bukaThixo. Bakhona abantu abahambe baye eBible school bafundele iBhayibhile kodwa baphuma bengamazi uThixo. Amen. Hallelujah. Baphuma beyazi izibhalo kodwa bemphika lo izibhalo sithetha ngaye. Ngoba akukho ndoda phansi komhlaba, akukho sikolo phansi komhlaba esingembula ubuthixo bakhe, kodwa kukufika kukaKristu okwenza uKristu ibe nguye owembula uThixo.
kaThixo ubuyena bakhe nobunjani bakhe. uKristu yimbonakalo kaThixo ongabonakaliyo. Ingalo nenhloko yendalo yonke. Ukufika kukaKristu uyajileka lo abantu bamyele esikolweni baphume bengamfumani. Hallelujah. Amen. Kristu nansi lobuhlungu uthethwa nabantu ababathi bangamakholwa. Verse number 1. Verse number 1. Yebo. Verse number 1. Sorry. Verse number 18. 18. Yes. Kaloku udaba lokufa kukaKristu emnqamlezweni yeke nomntana kabaleke kangaphezu kwayo ndiyithethayo. okunene lububudenge udaba lokufa kukaYesu Kristu esiphambanweni okunene libubudenge kwabatshabalalayo. ngamanye amazwi bakhona abantu abasecaweni kodwa baya kwantshabalalo. Jesus. bakhona abantu abashumayelayo kodwa baya kwantshabalalo. kunabantu abahlele ethaveni abadela izwi lomnqamlezo abaya kwantshabalalo. apha kule ndawo athetha kuyo uPawulos akathethi nabantu abangakholwayo kodwa uthetha nabantu abakholwayo abasuke basusa daba luthile elukholweni lwabo, ludaba lwasesiphambanweni. unobangela wokuba balususe kungenxa kuba isiphambano asikwazi ukuvela, izono zethu zisale. Every time xa ushunyayelwa ngomnqamlezo kubaba indlela emnqamlezweni idabule ezonweni zabantu. ngoba yikho into eyenza uKristu ayofa ingekuko ukuba wasuka wathi izono zomntu zixolelwe kodwa uzenza uThixo lo. yenze abantu ba comfortable basihamba zonke iservices zenkonzo eze ekipitile ehlalisana. afika athi we worship you are holy, oh Lord you are worthy to be praised. athi ehlalisana. Hallelujah. Amen. That's why ke ngoku abantu beyibaleka lento ibenza uba mabayibaleke kungenxa kuba bazawulamba abantu. xa besithi kuyahlukwana nemikipiswano, kuyahlukwana nemijolo, kuyahlukwana notywala, akaqhunyi umntu sesithi uyakholwa, uyahlukana ne-drugs, uyahlukana nabafileyo. abantu basekhaya sisiphambano sodwa esenza abantu bafananise olondaba. Hallelujah. Amen. ngoba noshumayelayo ushumayele nentombi yakhe la ayikhona ikhona apha emhlambini ibe khona epha worship team. kungekho njalo nje qha kodwa enayo inkosikazi. Amen. Hallelujah. so noba kuyakhonzwa akekho umuntu onqanda omnye, kuyajoliswana njalo. inkonzo haleluya yolewu, inkonzo haleluya, inkonzo yeziphinge yindawo yembulo nje. Amen. kuyakhonzwa wonke umuntu unomntu wakhe, akekho onqanda omnye ngoba kwasusa udaba lwasesiphambanweni. ukusuka kodaba lesiphambano kukufa kwegospel ngoba amandla alento alele emnqamlezweni. Bishopeni phazamisa. Nkosi yami. Amen. Hallelujah.
mandla lento sisimqamlezweni. Mandla lento. Wasusa isiphambano, ususe ubuthina bethu. Asehluke nganto kwabanqula izinyanya xa usuka isiphambano, ngoba thina sazalwa emnqamlezweni, sazalwa emanxebeni, usibona sinje, sahlanjwa ngegazi elaphalalayo esiphambanweni. Hallelujah. Ukwazi salvation mabuya isiphambano. Amandla lento. Amandla lento. Inqwelo zayo lento. Kumnqamlezo. Kumnqamlezo. Lebubutheke. Bubutheke. Lebubutheke siyashiyeka. Usibona nje sisemva thina. Sisemva. Sishumayela kubantu begrace. Sisemva. Xa sithetha ngokwehlukwana ngesono sisemva. Kodwa litshintshi, alijiki. Oh Jesus. Egameni lam liBhayibhile uYesu wavuka wasibonakalisa phambi kokuba nyuke lezulu, washiya umyalelo liBhayibhile wabaphefumlela bese wabayala esithi egameni lam kuyovakaliswa indaba zenguquko noxolelo lwesono. Uma abantu bengahlukane nesono, intsindiso ayikho. Sithetha ngabasindiswa, sithetha ngabantu abahlukane nezono. Siyalahlwa izono. Jesus. So kulento kuphila abantu abahlukane nezono. Le iyahonjelwa, ihonjelwa ngobungcwele. Hallelujah. Amen. Ekatata omkhulu wakho wayiphila nesinoma kanjani, kodwa ekaYesu akuphilwa kanjani. Ayikho indlela eya ezulwini ehamba apho wena. Hallelujah. Izwi lomnqamlezo libubuthenge. Bubuthenge. Isenza ukuba sikhethe ukuyoshumayela ngeprosperity, ngoba yona nto ifunwa ngabantu. Abantu balambile, abantu baswele, bonke abantu baleqana nemali. Nawe uba uyifuna uyashiyeka ngoba uphila. Nawe njengoba usiya esikolweni ufuna imali. Amen. Njengoba usiya esikolweni awufuni nje imali, ufuna imali. Amen. Naxa uphethe abantu uthi ndifuna uba nento zam, andifuna uxhomeka mntwini. Wafundiswa mntana ungafe uxhomekeke, iye esikolweni ube nemali zakho, uyela imali. So bayifunda aba bangamasela nabatsotsi abathunywe nguSathane ukuba mabathethe izinto ezifuna ukufwasa iindlebe zenu, ningahlukananga nezo. Abantu baseka nizawubhujiswa, nizibambile imoto emoyeni, kodwa ningaze nizifumane. Nazibambise indlu nemitshato, ningaze nizifumane. Ngokuthi awuthembi ngentsikelelo yakho ungahlukananga nezo. Amen. Hallelujah. Khohlakele wena, sikhohlakalele wena. Wena Thixo soza kuthembe ngento yakhe engakufumananga. Phambi kokuba uThixo akuthembe ngezinto zakhe, uqala athi fumaneka. Amen. Izwi lomnqamlezo libubutheke. Libubutheke. Oshanta nabasa. Nabasa. Verse number 22, ma'am. Siyathandaza. Verse number 22. Yes, mama. AmaJuda afuna umqondiso. AmaJuda afuna umqondiso.
amaGrike afuna ubulumko. Wabaninzi abasezitenteni befuna imiqondiso, abanamsebenzi noYesu, abanamsebenzi nale nto uThixo ayifunayo ngabo, bafuna ukulungelwa bona. Babe khona abahleliyo bezomamela bathi hayi abafundanga, hayi abazinto. Abantu abathi isiLatini sithi, isiGrike sithi, isiHebheru sithi, banixele ngezinto ezingena kunceda nto ezinganincedanga. Ngoba ubulumko babantu uthi uPawulos ukushumayela kwaMkristu ibingengabuciko bakuthetha, kodwa le nto ibibonakalisa amandla, ngoba le nto ihamba namandla, ayihambi nabuciko, ihamba namandla. Oh yes, Lord Jesus. Thini sithikozela ngabantu haleluya abasehlulwa impilo yabo abuye bazothiwa umoya oyingcwele. Thina sobundibulisa umoya oyingcwele, ndibulisa ubuthathu bezulu. Emveni kokuba umoya oyingcwele uthe wehlulwa sisimini, awukakwazi ukuziphatha, wezosicela ngomoya ngowaphi? Ube nezambulo ezinkulu, ushumayela izinto ezinkulu, kanti uhamba uyogugulisha maqawuplani wekonzweni into yanziyo, ubuya kwi-intanethi uyomamela intshumayelo ezamandla, ubuye uzosixukozela. Akho ngabuciko le nto ingamandla. Amen. Le nto amandla wayo siwabona emntwini xa ehlukana nezono. Ukuphila kwayo sikubona mabehlukana nezono. Inkawe sigcwele kodwa abantu abayezulwini abekho. Unanamhlanje izulu liyakhangela, inkawe sigcwele, ngaphandle bagcwele, kodwa bekho abayakhona. Oh yes, Jesus. Oh, ngoba singeni isono khona. Singeni sono. Singeni sono, singeni. Kumhlaba wakudala wayesithi ezulwini kuwe Baba, hathi akungeni, hathi sono khona. Akungeni sono. Akungeni sono. Nilibhabhile babengumutheka abantu amadoda amakhulu, amaqhawe kho zangakwazi ukuhlala kulo mhlaba ngenxa yokungcola kwabo. Babehlala emiqolombeni, babehlulwa kubini, babehlala ezindle, behlala kwindawo esingahlali bantu, ngoba babekhohlwa kanelo kulo mhlaba. Kodwa nina niqhwaba izandla, izono sikhulu. Kuthiwa kuthetha uThixo wethu izono sikhulu, uthi bangakubonisi izono zakho. Akekho umuntu osindisiweyo nezono, akekho umuntu osindisiweyo oqhubeka namanyala. Hayi mna angelisi, kodwa umoya wakho uhlele embulweni, ingqondo yakho uhlele embulweni, ifoni yakho kugcwele amanyala. Leliphi izulu yakulo? Ulapho izono. Nasithetha ngoYesu, sithetha ngabantu abahlukana nezono. Nawo amandla okuhlukana nezono, wena nguye onamandla okuhlukanisa nezono. I know yes. Lundaba mlonyeni na. Awukho abafana abafikileyo. Abanye beze emasokeni, uhambe rongo. Masibuyisele uBrenda. Bathi uhambe rongo. Kule ndawo kuzolunga abantu abathi xa bengene bangene besehluleka pha. Asifuni malungisa, sifuna abantu abehlulekayo, kodwa sithembe umayekisa walapha kasesilapha kule ndawo uyalahlwa. Amen. Uyalahlwa. Wangasesingavusa abantu bale ndawo, sivusa abashumayeli bale ndawo, sibuza ubanatha abantu bangubani.
ngoba ivangeli yoyobungcwele. Jesus. Amen. Oh, Hallelujah. Yebo mama. Funda mama qhubeka. verse number 23. Yebo. Thina sivakalisa uKristu. Asivakalisi enye into. Sivakalisa uKristu. Into eza kudina apha nguYesu. Into esiza kuxela ngayo njengoba siqalile sizawude simke siwisele ntente sithetha ngendoda eyodwa igama layo nguYesu. Ngoba yiyo eluncedo lwakho. Akukho ndoda inamandla kulomhlaba engakuhlangula wena. Amen. Amen. Umuntu onamandla okuhlangula nguYesu. Jesus. Sishumayela uYesu ngoba uYesu ungamandla. Abantu abafuna imiqondiso, uYesu ungamandla. Abantu abafuna ubulumko, abantu basekhaya, uYesu ubumpo. Nkosi yamakhosi. Wena ufumana uYesu, ufumana ipackage. Nkosi. Hallelujah. Amen. Meke mama, miyeke uzostophe, miyeke. Abantu basekhaya. Yesu. Sishumayela uYesu. Sizonazisa nguYesu. Amen. Sizonazisa nguYesu. Kesa hamba nomntana kamafulu fulani. Umvangeli lo. Cha eMonti. Ndihambe ndiya eMonti ndibizwa kwenye indawo. So xa ndibizwa kuyo khona naye abizwe kwiveki elandelayo eyoshumayela acela ukuba mandimkhaphe. Obizwa kwikholeji zapha eBCC kuthiwa maweshumayela khona. Xa sifika khona singqina esithi phapha ngoba ndisindisiwe ndihlukaniswe nezono bathuka abantu esithi ndamkela uYesu basibuza uba yintoni loo nto ngoba bazuye wovuthixo. Otsotsi bathetha ngothando lukaThixo abathethi ngoYesu ohlukanisa umuntu nezono. Jesus. Amen. Uthando lukaThixo uyandithanda uThixo, uThixo this uThixo that, kodwa uthethwa ngezono ngoba xa uzobisa igama likaYesu awukwazi ukushiya izono. Ayikho iYesu noyizelayo kulo mhlaba ingesiso isono. Jesus. So hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Yes. Yes. Waxa isindisiwe. Yabona bebheka bheka abantu. Sindisiwe ngixole lizona babheka bheka. Babheka bheka. Babuye bazoconfessa kuye. Hayi mntakwethu siyaqala uyiva okusafika. Into yokuba kube umuntu onesibindi othi uxolelwe izono. Ngoba siyazi uba umuntu uyakwazi ukuphila ehlukane nezono. Kodwa kule ndawo bantu basekhaya izinto zabantu zizawutshona phansi. Amen. Kule indawo le abakaThixo abantu bazabuyela kuThixo ngoKristu. Amen. And abantu abahlangana noKristu abakwazi ukuba bahlale nezono zabo. Amen. Abantu abazawulunga kule ndawo ngabantu abazawuba willing ukwahlukana nezono. Ukwahlukana nezono is a decision. You are decide. uYesu fika ulikhoboka lesono. Isono siyathandela. Hallelujah. Ukuthandela kukubhijela. Siyakubhijela sikubophelele izandla nenyawo ungakwazi ukunyakaza. Ube likhoboka elenza into elingathandiyo kuyenza. Sawunobuza abafowethu nodadewethu abahlele
lethaveni nabashaya intsango nabashaya zonke iziyobisi bayafuna ukwahlukana nazo, kodwa isono sibenza bangakwazi, bangamakhoboka esono. Ukufika kukaYesu ufika hawula izithandelo. uYesu ufika hawula izinto ezikubhijeleyo, akuyeke ukhululekile. I-decision yakho ukuba uphakame uhlukane nesono, ngoba manje kwehlukana selefikile. Amen. Hallelujah. Mina nivela kala ngegrace. Baba akho ngamisebenzi lento. As long by inhliziyo namamkela ngenhliziyo, lento yinto engaphakathi ayinanto yokwenza nengaphandle. Iyo lento ulihlabathi. So sithi uyakhona. Yeah. Ivangeli kaYesu yahlukanisa. Sishumayela uYesu. Ayikho into esishumayelayo. Abanye bafuna ubuciko, abanye bafuna iqondo, asizishumayele ezo zinto. Kukho abantu abazaba ngiyagula mina, no, usanibeka izandla, kodwa isandla esikubeke sona ungekasithathi isigqibo sokwahlukana nesono, wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, abe inkosi nomsindisi, awuzunceda, awuzuhamba ixesha elide, uzohamba ibanga elifitshane, ngoba isono yigate kaSathane. Hamba ngawo funeka uleqo ngumama ephumile waye esikolweni sofuna umthatha wothathela pha. Amen. Hallelujah. Akasidudu isongo uphomoko awukwazi ukukhomba ukuthathela abantu. I receive. Kawuqala ureceive izitya. Hey! Lino! That's a little that banana. Hallelujah. Uzilungise uzilungiselela umfana othile enkonzweni uba makayokubona. Akasubona ngale nto uyenzayo. Ulwa ikharektha. Hallelujah. uJezabela wazithambisa. Waqaba ubuso ngemakeup. Wafaka i-eyelashes. Hallelujah. Amen. Wafaka i-eyelashes. uJezabela wavela ngefesini. Efuna ukuyenda isikaka sikaThixo. Esenza ngaphandle. Abantu baseka siyalashwa. Hallelujah. Amen. Ufuna sizigontsonto. Uzonxiba izinto ezikuphisayo uba abantu bakubone. Uba wena uyibhonde bhidi. Satan. Aba. Awukahlangani noYesu. Uza kwehlulwa kubobo. Ukuphila kuliwa ngamandla enyama. Amandla omntu akancedi into ekuthisela ubomi. Etyisa ubomi. Amazwi aphuma kuKristu angumoya. Ubomi ufuna ukuphila, thatha uYesu. Hlukana nesono. Hallelujah. Ukufuna basiqala. Izwi nomkhamlezo lingamandla. Uma kusuke lona uzawudela umthandazo uhambe kubathakathi. Uzawudela umthandazo uye kubathakathi. Uba udele izwi lomqamlezo
uzawudela umthandazo uye kwathakathi. Uzawuhamba uye emaxhweleni nasemagqirheni uyofuna impilo kwindawo yabantu abamkela ukufa. Amen. Abantu abahlulwa kukuphila bamkela ukufa. Uhambe wena uyofuna ukuphila ebantwini abamkele ukufa. Bakunika izinto zamathambo afileyo ube wena ufuna ukuphila. Bakunika izinto zokufa besithi bafuna kube mkuthanye kodwa kwindla bafaka kuye kumnyama. Amen. Uma udela izwi lesiphambano uzohamba uyoqokelela zonke izinto zobumnyama usithi ufuna ukulundelwa ngabantu abanezindlu eziwayo. Amen. Yothatha umkhohlo. Amen. Yothatha umkhohlo. uKristu namandla. Amen. Okuqoqa impilo yakho. uKristu ongabuyisa abantwana bakho. uKristu ongabuyisele ezingqondweni. Amen. Abantu abethu abangasekho sezingqondweni ngoba uSathane xa efika udestroy isimo sengqondo. Amen. Hallelujah. Kunabantu bebefundile lapha bebesakha amakhaya wabo abanye banabantwana wafika nje kwathatha itispunana kota yetispuni kwathi wathatha ekutyeni kwakhe kwathakatha isimo sengqondo. Zange kube khona umuntu othi makakhulule kodwa into ayithathileyo yathakatha ingqondo yenza ukuba azibone impahla zingamfanelekanga ukuba zinxibe. Wabona ukuba makakhulule ahambe ngaze wathi amanzi bewathanda wawaqaphukela wadlalela kude emanzini. Wathi bekade lala endlini enabantwana esitya epleyitini wabonakala ipleyiti yakhe ingumgqomo. Indlu yakhe yaye kuba yindlu yaba ngopipe walala ezindleleni walala ezigaraji. Amen. Waye kukwembatha haleluya ngekhaphatha waye kwembatha ngehaleluya home choice wayembatha ngamakhangana ngeplastic Amakadboard. ibona ke leyo sisimo sengqondo. Ontangandini namhlanje abahlele etywaleni uSathane wathakatha isimo sengqondo. Abantu abathatha iretex besenza isusu ngabantu abathakatha isimo sengqondo. Abantu abahleli kumadrugs abayethu ukuphambana bathakathwa nguSathane isimo sengqondo. Abantu abashiya abantwana babo Hallelujah. abakhwapheni ngabantu abathakathwa isimo sengqondo. Abantu abathi batshatile kodwa bahambe betshita ngabantu abathakathwa isimo sengqondo. Abantwana i-teenagers ama-2000 ahambe lala namaxhego amadala ngabantu abathakathwa isimo sengqondo. Uma uthakatha isimo sengqondo wenda izinto ongathanda ukuzenza. Ibuya kufika kaKristu ufikile uKristu wasinikeza ingqondo. Amen. Hallelujah. Yobani isigogwana. Yana olahleka wathi wakubuyela ezingqondweni Ewe. wathi ngizawusuka ndiye kuba Sibuyile. Ewe. wathatha ubutyebi kanti kuthathwa ngumuntu ongekho sezingqondweni. Wahamba waya kwaphalaphala wayokuzibhubhisa. Amen. Watya imali yaphela wathi ubutyebi baphela. Wanqwenela ukutya ukutya kwehaga akakhwalifayi ukutya ukutya kwezilwanyana. Yeah. Zabuya ingqondo ukubuya kwengqondo wathi ndizawusuka ndiye kuba ukuba wendolile kuwamazulu Amen. nasembusweni bakho andifanele ukuba ndibise ukuba ndigunyana wakho. Kuthi utata wakhe wathi esekude wambona wamkhawulela wayasedlula isandla wafika wamanga. Amen. Wathi sithi uba uzisala induku wathi sithi bawo wathi zisala intanga enitshekisiweyo wathi sithi bawo wathi zisala izihlangu. Hallelujah. Wathi zisala uphawu iringi wathi sithi bawo wathi waphakathi Amen. wahamba ngayo lona wabefile kodwa bekufumanekile abantu basekhaya ukufika kaYesu siyavuswa. Amen. Hallelujah. Izwi lokamufa Oh my God. lingamandla uthi
abasindiswayo ibubudele abantu abadela le nto boyazi sebebhaliwe kwathiwa baya kwantshabalalo. Jesus. Amen. Baya kwantshabalalo. Siyathandaza. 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 Emnqamlezweni asisakuzona i-entertainer apho sidibene nabantu abadlalileyo lapha kodwa apha sizonixela udaba olulodwa sifune emalini sifune mali. Make no mistake, asizange apho uzoqokelela ukuze ukuphela kwenyanga sihambe siyobhatala izinto zethu. Asikhangela ukuba inyanga iphela nini bese senze i-revival yeveki yokuyoqokelela iminikelo siplejisa abantu ukuze sikwazi ukuyobhatala siyofundisa abantwana, sibhatala i-installment, sibhatala yonke into, ibhondi nayo yonke into. Abantu basekhaya sizwisisa uYesu. uYesu usimahla, uYesu unceda free of charge. Iyawudimkele ntente singazange sabeka sitya apha kule ndawo sokuthi zani zanonikela. Asifune iminikelo yenu, sifuna nina. Baqala bazinikela bona zitu, babuya banikela ngento esihamba nazo. Abanamhlanje abantu bathenga isalvation ngemali, bahlala emanyaleni bahambisa imali ngaphambili. Uthixo uthi ndanele ngamadini anyusayo neminikelo. Ngoba abantu basekhaya uthixo ufuna abantu abazawumamela ilizwi lakhe. Ilizwi lakhe lithi buya mntwana, buyele ekhaya. Ilizwi lakhe lithi ungabonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Namhlanje simele into yodwa kule ndawo. Asakuzonixela ngazo zonke ezinye izinto kodwa sophakamisa indoda eyaphakanyiswe eKalvari njengoba uMose wayiphakamisayo inyoka enhlangu yaseJudiya, kanjalo ndodana womuntu umelwe kuphakanyiswa. Sizophakamiswa Yesu. Yesu yena yedwa. Yesu yena yedwa. Ukuzinto zingasahluphi ngazo mfangeli. Kwizinto ezingasahluphiyo ngazo. Yesu. Kwizinto ezingasahluphiyo ngazo. Amen. uYesu wanyathela egarasi. Kwakhona indoda eyayehlule inamadimoni awayemaninzi kakhulu. Into lithi iBhayibheli xa libiza lithi ngumkhosi. Yayinomkhosi kodwa lithi iBhayibheli uYesu walanda ukunyathela. Waphuma emkhombeni wangena wanyathela egarasi endaweni yabafileyo emangcwabeni. Kuthiwa loo ndoda yafika yeza kuye ikhala imbomboloza isijonge sibhono, yafika yaguqa yathi unamsebenzi mnina wena nankosi, ngoba ixesha lama likafiki. Ngoba kunamadimoni ezawakhesa out kodwa ixesha lawo lingekafiki. Amadimoni soze siwabulale noba singangeni night prayer sithi uSathane simnyathela inhloko uyaxoka. Sathane wayekwa nguYesu kulo mhlaba. Uthe uYesu ekhona apha wafika uSathane ekhona wamshiya ngoba uSathane ubekwe lixesha lakhe. Abantu abafunekayo nini. Amen. Jesus. Akazungazenzeli uSathane mama xa abantu behlele endaweni yakhe. Xa behlele endaweni yakhe. Abantu xa behlele endaweni yakhe uSathane uzawuzenzela uthando. Xa behlele endaweni yakhe. Hallelujah. Amen. Into xa iseyadini yam ngilinde uba yeyam. Amen. Akekho umntu angaphandle onganixela uba le nto ilapha eyadini yakho ayoyakho yeyam. Ibe imile eyadini yam. Yonke into evele eyadini yam ngeyam. Amen. Kunabantu abaseyadini kaSathane kodwa bangazifuni izibetho zikaSathane. Kunabantu esingafuni ukubahlangula kanti abakaphuma endaweni efanele babaphume kuyo. Kuyaphunywa kuqala nibuye nihlangulele. Amen. Kuqala kulahla
kuphulaphwe izinto zikaSathane. So uzathi uSathana, haleluya, uSathane azakwazi ukuniyeka, uza kuniyeka xa niyeka izinto zakhe. Akezi kuni by the way usezintweni zakhe. Wena hlukana nezinto zakhe, into lehlukana nesono uza kuyeka uSathane. Amen. No. Sema ngeke uSathane. Sema ngeke uSathane. Avuthangaza nabantu abaninzi apha. Uthangaza nje nendingane yabantu. Ethi mina ndifuna uYesu. Ndifuna uYesu. Andihlukanise nezono zam zikubo. Cawe ndinayo. Kusikusilela mfowethu.